Tini de bebna vote on·e de award man·ana. Ian first Doramok polling angni pochengo-ni man·chenggipa. Ian. Baita sakna on·a mo? Sakbongana. Sakbongana mo? Oh. Nan last, nan last-ko man·dika? Ang ja·man last ong. Oh. De mittelane? De, de. Mubarok ong·kilkunggipa. Matchotjok. Matchotjok. Oh, vote on·na mingeni de chel·a chini re·bajok. Shillong-chini kingking re·bajok, ramram aiamo. Indiba da·o matchotkuja mo, mamung. Indiba da·o matchotkuja da·o. Da·o on·genma, da·o on·aina mo? Hango, manderang. Mande dongjajoko. Manderang komijoko. Manderangba da·ode songgni ong·ani gimin. Taraken matchotagen. Christmas bilsi gitalo re·baja da·o, ha Christmas bilsi gital dakdakona bide. Christmas bilsi gitalo ia field-o cha·na re·bajaemna. Christmas bilsi gital manina re·ba gita dakmikenga ro. Na matchotbajok. Ona chia ong·gen mo? Garobada. Chide na mande dongjajoko ha, vote on·ainok de songgni ong·ani gimin mande bang·ja chide altu on·na man·aigen tango. Songgniko·de bakjok, ma·ikjok. Jiwalgriming Balalgriko·de dingtang ma·ikani gimin. Cha Bolgangri Doramokon ong·ani gimin da·ode chide altu on·na man·ainok. Songgnian mande bang·ja chide tango aram ong·emna line ka·na nanggija vote on·aigen. De, ong·ainokba. Ong·ainok. Ong·aina. Man·jokba salbajok. Arate dongtokengaha, rakku. Matchotjok. Da·alni kamkode je dakemaba line ka·emaiba. Debangde ripake galaia. Ia, sing nika. Niki ripake gala. Dongatam bukan. Deba ia jaksi gisepode talan taljajok. Ja·sarangni ja·mano talangini de. Mane be·en ning·ao napbajokona. Hai, sakit kuju. Video ada.